Ira ama ina banuannya hakeriso, ba ira enoni lo balangi, moroi basuar sundarman, maowai amifefu, iya ahowu. Bagina tesisaki andesui, ba ifuli faluha ita basuar sundarman, ya iya balala wa maane huhuo minggu, mala fote ia rancangan khotbah, balua minggu, telunga fulung bawa siwalu, dua ngahene adua bulu aana. Babagina tesisaki andesui, baso bagota luada eno nilo balangi, Bapa Pendeta Tuhoni Telombanua, ia hobu pa? Hobu, tau sisi. Dan ia, satu ada Andre, basame eheda faaboto badede, basa mokai fangerangirada, baba ngosisi daroma lilo balangi, sinangia berhuhuo baluo minggu. Sete hale, moroi bazura, Yeremia fasa fele 5, ayati fele 5, irugi si 20 asar. Bafatua leta berege, badata lau mangandre ita. He Yehova lo balangi masih soba zorugo, maanda sahagele wa omasiu bafatolosau sino faluka enraaga irugi yadae. Bagina tesisahi andre omasiga marongo, matemae, maangerenusi, bamin romane, babangosisi etaroma 5. Fahovu ege noniu sama ema khema, irege maurah kanraaga batobali hovu-hovu daro malilo balangi ni angerenusima basi mahe andre. Badai meno mangganda raaga babadike hehani amonia iya duho. Data baso ke daro malilo balangi berhuhuo siti halu moribazura Yeremia faza fele 5 ayati fele 5 irugi zi 20 asara. Imaneta romali lo balangi. Ila saae ya uga Yehova tertedung raodo tolodo balang balegu basolohi ya odo. Bai nududo baba ebolo dedeu andre khera tertedeu wano beren ra uga wa ului wa aila. Falukado daromali hegu bano amai dola gegu batobali fangomuso dedegu daromaliu andre ba fa obwa dedegu no tai membera ba motai ya odo ya uga Yehova lo balangi ngahana. Le sorudu do fedadau ba somu sotede fama ikido enae badangau andre ba no tonian rao wedadau. Menofa hana vale siseki dedegu ebe. Hana vale saai mamale-male wa afehe andre hegu bahana wa monanana zohogu andre fatebai ni fadehe. Hadia amai dolam pompo sifali monra uga hegu idana saitu aitu. Andre imane Yehova. Na efuli ba ufuli utehe heu wangon rasi ya odo. Ba na onyaga ira zinangia zileseki. Ba amai dolam bawagu zuindra uga. Ya ira zi otahege ya uga. Ba ya uga bale otahege ira. Ba ube ba aba atela sarenda uge fenaniha andre. Ba nafasenda ira heu batebai lalawan ra uge. Sosa ain ra odo bangayu babanolo ya uge ba babangorifi ya uge iwae Yehova. Ba uefa ra uge badanga zileseki baba zoho sama kau. Simana ke dawo baso taroma lilo balangi laupa meno tarongo batabaso daroma lilo balangi berhuhuo moribazura Yeremia faza fele 5 ayati fele 5 irugi zi 12 asara sitobali fanofu mabadae ya iya dae hade ia zitobali sama sui ma ama khaita ma asese la foto ia heda latar belakang moroi bamber huhuo sino tabaso andre lao sawagele tau sisi si fefena wa muguna boto ba de ba berhuhuo ba migu adre ayati fele 5 irugi ayati si 12 sara fonga eunia asese la foto ia ni hohoni bentuk puisi dialogis. Dawa kamodu jenis sastra lah ya. Nah,
ba ena tolabo to badede hade ia zamasui malatar belakang ba muguna taila hameka mangai halewe Yeremia bahadia zalua meloda na Yeremia ya mangai halewe ia fatua le tetibo soi Gizraeli ni Gizraeli ba Babeli apetera 20 fahe meno avai ifalua ba mohoni Yosia bagi net Yosia dengan to feledrua ifalua ba mohoni bahiza avai da ifuli zui aihu soi Gizraeli ba vodoi lo balang. Dan ini foto konteks agama ya. La fulira, la fusumange lo balangi ba Itaria, habevera zanguma la fusumange lo balangi ba sidunia sa bagamuatara bungi ma no tenga solo orisa lo balangi. Nah, bazita paida no gitu hare soi Babeli. Berenoi alani soi Assyria irege fefu soi barpa Assyria mike to bali barpavara. Jadi na laftemna Babel yang menjajah Israel. Nah, hiza alua wamadal ma pemberontakan ya, pemberontakan irege dania te duduk ke Yerusalem te duduk ke Gosali ava istana ba la oloi ya kalangan atas ya dra sagatua dra sogdonia la oloi ba Babeli. Nah famateur goi ba soi Gizraeli secara politik no goi kacau lalau ni lau dederai rasik tiba hege ira sodenia ba tifakau atau lebih dedera zinumana. Nah, ada asesi lawa baginda tada alua krisis iman meninggalkan Tuhan, krisis ke ekonomi, krisis ke identitas, krisis ke politik. Da suasana me tekau ni bate fatenge Yeremia. Adro dania ifatenge ya lovalangi. Bagota lua soisi mane da si sedang krisis da ifatenge ya lovalangi babangopaha ena soba malalini era ena soba mohoni. Ena leteki koira. Berna lehadoila vuai ira samatur bahel fefuno no banua badani be ni faema Yeremia hukuman fate ului odani. Nah ireke badai moya drba Yeremia adre badai moya ya moya khedra razo khedra samatur ya sebaya istana moya khedra ere moya gi khedra sama ele istana hasang usuyo tu de mana razo. Asesela ya nabi-nabi kerajaan dan nabi-nabi palsu. Nah, ba hegoi banyak satu. Jadi taila tabayang ke suasana krisis babagota luada tefatenge Yeremia. Nah, jadi widai zamasu ya. Nah, metefatenge ia hada zalua latibago ia lula tema batenga na hada la fakao la bezi la kalo pagi na tabaso bafaza mifona daina 20 ayat sara riki 2 la beba kurunga ba la fobahulu na saya la menisi mangapoli hana balau si mga puli baru me tohare dan ya soi Babeli ba i adre ena
mihono kami mi tau amana badang lobalangi bui mi adre tolo badana be hada zalua ni lau razo meloda to hari pabeli la adre tolo ba soi misirai pada badanya baiwa Yeremia te kiko ni hasanetena hena bunyani nah bermehulu liu abu da ada lawan si mana si mangapul itu kan lehadi Fatiharo zo masih berjuang melawan Babel mematahkan semangat perjuangan melawan Babel nah dah zalua irege la ya la timo ya ba sa fenu taipa jadi ya seba makau si faluha ya iya babangai halo mikino ni fatenge lo balangi ya babang upaka tarumai lo balangi nah ada dania dania akan tahu sisi mangaru ya si dulu famakau besi falukhaya ya bongi ma khbala la halwadre le medramana me ina terazo yoyahi hada zalua itu nu bagalite ni zurani amoni ni fa ema Yeremia zura tarumai lo balangi fa ema Yeremia ifa ema melalui Navonia Baruchi bada zalua bersinormalide fa mangelama razo ena bui ai ba ada tolo badana ba angalulu ba falua ba mohuni mafamalalini era ada nilau razoyak itu nu gulungan kitab ya itu nu nah irege pada fifu ada danya irasoi si dudru Yeremia re hula nalemana di sangwa buku ya saya atau haya ya dania taila tarujuk dania hewa dalam bentuk puisi sedunia ba ayati filevit haya oya nah medromana lagi keluarganya berlesang walu tali pesennya bahula lemana la tudrehin ya nah ada dania va irasoi va pamakau sifaluha nah tera moro ibadah za fukhsei de dunia nasa me le hadila dania irasoi Gezraeli razo la dudugla Yerusalem bai ila horonia ta bisa ba fukhadala berme nui fangelama ba ternyata le la balwalua faluka banguhuku ya mekinoba la duduga Yerusalem la duduga Gosali la duduga istana ba la oloi ba Babeli me de fi limanto ngofla alwa da ba efada dania menololo la fazawa ma la angkat Gedalia tu bali razo menodania apa yo yakiba Babeli itu semacam raja boneka dari Babel dari angkat Gedalia la tema da niha Yehuda si Toroi ada zalua mama daira la bunuh razo Gedalia nah me inote da me inote da manofu nono banuah Yeremia hebisaita obi bunuh razo nah iwa mihono kami lehana da mena de naiwa le ada zalua lo moloi so bunuh Gedalia bala oloi Yeremia. Jadi lalu dibawa paksa ke Mesir. Nah, oila da fefu ngabalu zifaluha ya hewa dania na tabasus ba fazatan ba yatan ba kufezo ime Yeremia melatibo mela olo ya ba misirai bala mamalo ifaema darumali lobala hula zima da zamasui
berhuwa re ena tola taila dania hadia ba hevisa nesinia nanotaila latar belakangnya. Betul. Lau sau haga lepa. Ya. Na tahu getafai gimege moriba zino ifatunda bapa. Yeremia bagina tanre ba. So ia bapa fahedede. So ia banahia sila baga melo ia bereme bagina tanre hulele si fokhenia Iya. bagina te da. Betul. Lau pa meno saya boto badededa gama khaita daro malilo walangi andre ba ena mangarah ka badedem banuan nya keriso bahegen ra eno ni lo walangi ba omasi gama rongo ba maila hadia geluaha namu osisi daro malilo walangi moroi bazura Yeremia faza fele 5 ayati fele 5 irugi zi 20 asara andre Lau sehida ba fakai da ber no mikeno utuna hadia zi faluha Yeremia ba hadia zi faluha ya da ila aini ya bani surade ba berhu hadia ya da sara ngavalu ba makau si faluha si dua va al farinia ba halu fangopa khatarmali ada ba si telu dania hevisa vanemali soroi lobalangi bangavale ngar dedenia bangavale bangadre sino ifayaka no wa meke bentuk puisi dialogis dah. iya Nah, ada ena tola taila monga droto ia. Nah, omasido u rahuga ayati fele 5 fele 7 fele 8 berme usini ada gamaudu ni duna gamaudu hadia bahi ibisa ngar de evisa ba makau si faluha Yeremia. Ada. Nah, mo makita mi gino ba hadia sino alua ba ayati fele 5 ba ifayhak. Ngavalo hereududu. Ngavalo ba ngar si faluha Yeremia ireke muau ia Yehova. Nah, betul puisi mikir yeah. Nawa Muawiyah. No ila jifalu khadau Yehova. Nah, bagasi bahasa sedunia ba bentuk puisi bahasa Ibrani. Ngabwa beda ilantun ke dengan engkau tahu ya Tuhan apa yang terjadi padaku. Ulzi memeda mendalannya. Engkau tahu ya Tuhan bagaimana aku menderita. Ba apa ida ba badai be kangadruannya tertedau rau berme halu ni haluku ya uga ada kira-kira halu ba tertedau rau tolodo ba buitehe rau tekiko buitehe mati badanga zani pakaya. Nah, jadi ayat fele 5 adre sida de soro Yeremia bangavalo zifaluha ya ia basekaligus alua bangadre tolo fangadre ngar batefatohu da dania ba ayat timito. Nah, ada berba iwa noila bangar kusaya da zifalu khaya no mike ngavalu zifalu khaya ya ena la tibago la oaya la tiboba paa la beba gurunga la oloi ba metumada fakhe de dunia me ila Yerusalema no adudu. Nah uida fif adro dania va hadan nilaunya ba zifalu khada fangar fili Yehova. Hada berme halunya halu fogoni ba famatenge soroi globala. Nah fangar sifalu khada ba ayati fele vitu nasa itohuga va babanga ini halu balamana hadi sai va faluha ia ba umsodet. La di falu kheba badad le irai fau ia bazomu sotud le irai
maikil banyak. Lo musuh dari apa? Ba medro mana ba ya tifile bitu. Megeno pada il haya iya. Haya iya irasui haya iya bila hadis sifat akhnia ba fefu ida irasui ba ber halewa famatenge soroi lovalangi. Nah, ifatete zuinasa bisa ingar-ngar de ba ayati fele walu. Ba ayati fele walu hadia da jadi tengah ifai ha ke hadia zifalu khaia. Manofu ya hana soya. Hana ba alwa si mana? Da hana balu sai mamalu-malu ba afukhni tegegua da ba alwa zimeda. Dengan bahasa puitis nome so khoya leba monana. Ya. Hana ba monana nana manezo khogua dre. Ele le fa de so. Bahasa puisi memang. Ya. Bahasa puisi tapi hava tebe te fa de. Itu ya. Hana ba hule no amai dola bobo sifali mo trauk idana saitu aitu berpopo mena ba mengalir mana le bada hana ba hule aitu fefu dai ui ya no itu na mikino ngabalo no roda denia ngabalo ba Macau ba ia no full hade memang si mai da ia ba to bali anonimo da kira-kira nah hana batola alwa zimeda. Nah, jadi badai oroma kheda i opaha ngar-ngar dedenya ba manofu ya khlobalang. Bahasa puisi da tai lagi tasedra badane ya ba yobi. Mengapa Tuhan aku tidak pernah meninggalkanmu tetapi mengapa aku menderita? Baiklah bedanya ba yobi la salaka berhorub da. Ba yobi tengok. Nah, itu. Jadi ada kesamaan kesejajaran puisi si mana kita. Nah itu. Jadi memang na nihasino aha tekhlobalangi babangadro ba elona tola fahuhu. Isofu hadaya norodede hadaya gabuladede. Nah, hada ber le hadila labu sinenga ifalua bangavalo ngar-ngar de si soya iya banga balo la futi bisa la dud babaki netu da au khuti faim hakhlo bala meda zamatenge ya nah jadi alua ayati fele waluda bermehul irasoi hava lulu domana ada adreba ifayaga khlobalangi hade bay bisa sifalu khayaya. Nah, ba ayati fele 5, fele 8, fele 8. Nah, ba bahasa puisi ba si dunia ayati fele 1 yo baha ke ibadah si dunia islif ke tapi nata ila sistematis bahwa bagotalua bangar-ngar sifaluha ia pun bagotalua vamahaga ne khlobalangi ngabale norodedenya nomege ba i opahawi ifadu vale mana sifaru ia badaromali. Halo? Ya. Jadi di tengah-tengah penderitaan sekalipun firman adalah kesukaan dan kegirangan. Itu luar biasa. Itu luar biasa ya. Jadi ada nataila ba ayati fili uno hewai da zifalu khaya mikino fa afukh fa dibag fa muzi fa nibo ba hewa simada hewai ilau muau ba hiza le manai refari ya bazama tenga ya lo wala hana. Nah, jadi nata fuli itabayati fili nomi gezui oroma kheda fefu da bane malinia daromali lobala. Nah, so fangavalo zinanya taila da gamodu ni faema Yeremia badaromali. Sifufuna idana iwa daromali adre va faluha ya Jehova. Jadi
karena firman itulah ia berjumpa dengan Tuhan. Jadi nak lalu saya faluha ita ke Yehova, Yeremia isaksikan berdaromali. Faluha ya ke Yehova sino mo kau niya ia basino mamatenga ia. Te kau niya no tafigi baya tisara ya. Me soya na sabadalu ninania. Nah itu ya. Nah daromali daula ba alua variable sa niha ke lobalang. Da uje na iba ba ayati Feleonare si fofona. Si dua taromali kere no amai dolagu. Da ukap jadi heme keno oya seiva makau, tapi dia tidak pernah lapar, dia tidak pernah mengeluh karena firman itu adalah makan. Nah, itu luar biasa. Malazo na loy makadaya. Nah, jadi tola mana Abu Soni habang abala ada ya gebagulidana, tetapi tola olofo baso kita de ia ba daromali lobalang. Ada bedanya na tafakai ba matai o ufa mete tadrai ke Yesu. Mewa bali roti garade bayo Yesu. Tengah bagenia aurinia. Ba daromali sio tarai lobalang. Nah, dah. Jadi ini luar biasa kesaksian ayat Feleonare itu namua bahwa di tengah-tengah penderitaan, kehausan, apapun yang dihadapi, saya tetap dikuatkan, dihiburkan, dipuaskan oleh firman Tuhan. Amadola kuiwa. Itu luar biasa. Nah, si telu ayat Feleonare yo pahawa taromali adrezino tobali o musola dede ba voix de Yeremia. Hada berbaiwa musola de ba voix de bermetaromali adre sanu turulala. Nah, benaba berme betu puisi na tafahela ya ba puisi ba mazmur. Otua feleziwa ba fadru fena kahiku da romalima bahaga ia ba lalaku. Itu ungkapan sair-sair ya. Nah, si dua taromali adre dan saudara tud. Itulah yang menghibur. Nah, itu ya. Si telu taromali adre sangat belu. Jadi hela babu mikir hireu de kaula de ngar wakan anu fulio apa tu perlu kata. Tapi taromali adre saudara tedenia taromali adre sangat belu. Ba daromali adre ya vatobali ia enoni. Vatobali ia sama ele. Motei drao berdei me adre. Berdaromali ni temania bani faimania ba zato. Nah, ba ayati Feleon. Nah, memang ba puisi tempat ke ia setelah ayati Felelima ya. Nah, tapi eno itaila sistematik ada jelas ke ia setelah Felelima, Felevitu, Felewal. Nah, ia dae angosisila sitelu ya ba ayati Feleziwa irugi dolasara. Kanwa mege puisi dialogis. Ya. Ayati Feleziwa irugi dolasara fanemali. Fanemali soroi lobalang. Nah, ilo. Nah, ba taila na sini ba doy. Ba ayati Feleziwa edo na iwa bawa dozi siang refili. Atul. Siang refili Yehova dozi sile faroi. Dozi sile faroi ba bangopa katarmai lobalangi. Bahaiwa lema malu ba itema ya Yehova. Ya? Ba tefaduhu sitede ya tobali sama ele sama ema sidede lobalang. Ada menarik jawaban Tuhan ya. Ba ayati Fele ziwa. Ba itu hugo. Ada jawaban, ada panemali. Edena iwa hewa ela tibaga draukenia, hewa ela tuli, hewa ela bezi, hewa ela falisi. Ulzima de fefu ya, hewa ela subo. Ba iwa le te ala. Me Yehova zifafau. Ya ia zi le modrei
enoninia. Hewai la faala ya mena ba le hadai tefesu. Ai faia babesu. Nah, ai faia babamuno. Ai faia baba maala. Hada ber zangabe ya yadre taromali Lopalangi. itu luar biasa. Ba si afuria vanemali lopalangi bangar-ngar dedenya nomike va Yehova sangefa moroi badanga zilusuhi. Yehova zangefa moroi ba goh za makau. Jadi ni amedola goh ya. Jadi ni hadro i goh ini. Tanga sabulu pun tahu. Ba gohnya Sonia. Ba he le apa besimane dah pun simbol bagaimana Allah membebaskan. Jadi he le apa ba goh pun ba faluha vangefa soroi lobala. Nah, jadi natafai kita fefu tola tarahuga. Nata osisia mekeno ayati fele 5 irugi 12 sara va edena mua va de Yeremia badarumai lovalangi tenga berme le falukhaya falukhaya hare falukhaya va muso de tenga justru le falukhaya hare falukhana ia ba makau ba hiza hada zalua le faru ia bada romali lobala hada ber no zarai ni mikino ba ya tifilion dah nah taromali adre no dane no lolo hefunia taromali adre da zanga belu ya ia da saudara tedenia me falukhaya dania hereudede, me falukhaya kakauladede, me falukhaya vamakau, bahkan ancaman pembunuhan. Nah, ini luar biasa. Bataromali ada, banolo balangi sama-sama. Da zangabe ireke le faruya baba noni, hewa mekeno, waya vamakau, hada berme lobalangi sogau ni bersama tinggal ia lobalangi silfar. Nah jadi taroma di lobalangi ada zotobali wawa de dunia hewa ai baba tosasa hewa ai ba pangar-ngar so ya. Da kira-kira rahu-rahu moroi ba na tau sisi matafsiran moroi ba berhuan. Ya. Luar biasa ya Pak. Hadia ia zino ifalua Yeremia bagotalua wa abu dede sino faluha iya ba izugu mangabaha ba dededa daromali lobalangi andre laupa meno ahori taila ama khaita bahege angosisila moroi ba daromali lobalangi bamber huho andre ba edena dede magoi maila hade ia sitobali fama tefa ma angerenua moroi ba daromali lobalangi andre ena izugu tetefaiga badede zamonro iya tau sisi atule ber muguna taila batenga bagina te Yeremia soit atule bahizai hadia zifaluha Yeremia tetap faluhani bakulidan. Nah tapi moroi ibadah romalida edena te upaha khada tobali angerenua si fufena ya da bava atobali banua lovalangi ba medromane bava atobali enoni lovalangi batenga da ke luaha le faluha ba makau atul tenga da ke luaha le latipa ko itaniha tenga da ke luaha le lababag khada zila duhu tenga da ke luaha le faluha ita ngawalo hadia ia norodede bakulidan. Tapi famahada imoroi Yeremia va le manu iroi ke noninia lobalangi bangavalo zi faluha bongimah. Le iroi panuania ini sebuah
renungan yang luar biasa bahwa kita bisa menghadapi apapun penderitaan, apapun tantangan, apapun penindasan yang menimpa kita, tetapi Tuhan yang memanggil, Tuhan yang mengutus kita itu tidak pernah meninggalkan kita. Dah zinoi fadua Yeremia. Mia. Bahagia dah berdaromali. Ada tema mikutaka daromali ada novo wadud. No omusola dedek. Daromali kegiranganku. Itu luar biasa ya. Bahagia bermikino no muzara ini berbeda sangat bela sangat tua-tua saudara tede ba tanda beuni. Nah, irege so ngabua VHD hena abu akulidan dai. Ba le irai abu a tebule daromali. Ah. Hewai abu ahili sobat surazinu ne beda hewai muhisi nasi. Ba le mana abu a Yehova le tebule daromali. Nah, dah ya. So na sanga babe de he faluha wa makau. Ba le fatau ber daromali sanga bele. He na faluha wa ni bak. Ba le fatau ber metaromali si le irai manibak si le irai faroi. Bahkan ni wa Yeremia ke he na te ya le abu fau. Ba le faroi Yehova. Le faroi lo balang. Le faroi daromali ad. Hena abu wa beleda. Ba taromali adre sanga bele. Hena dazi faluha ita mena tawahur air mata. Tetapi taromali adre no mata air. No ubu di danau rif. Ba mazu ya fauridadre amai dola zoba badalu sukumiko. Ba lefa tau ber taromali adre zinosulu bahaga balalat. Da istirtede da mazmur nomike. Nah, da gange renua sifafan. Nah, berda tikau ni ita. Na si mane Yeremia boita beheli daromali. Ya tobali ia buah-buah dededa, ya tobali ia omusola dededa, ya tobali ia lolo hefet. Na sauri daromali adre bapanuania ba kedai noninya. Adre buite bato goi ba vanuriaik. Buite bato vanuriaik taromali metaromali adre banolo balangi ba magamabula di si boho taila bawa taromali adre banon tobali osiniha bakazoaya ita Yesu keris. Nah, adre asese lawa taromali adre firman Allah, ya. Taromali adre goi bakazoaya ita Yesu Kristo, ya. Jadi Alkitab, Yesus, dan taromali adre goi nituriaik yang diberitakan. Nah itu. Nah adre si mane Yeremia fauduba duho si doduba tobali buah dededa tobali aurifada daromali romalani bahebi salala ena tolat soda ada so fangapal fododong taria fabu ya dai fabu ni rongoniha lebih masih rawa mododong drama Cina drama Korea nah baso abeles mosini apa baso Facebook ba dia berita-berita hoax murui pada romali romalang ba aurifag ilanya menghidupi atau menaati firman itu dalam kehidupan sehari-hari basi eva turiaik bersaksi beritakan. Nah, irege taromai lo balangnya itu tobali o masih de tobali wawade. Jadi si fadaa dan ini ada kunci bagaimana supaya firman itu sungguh-sungguh menjadi kegirangan dan sukacita bagi orang percaya. Dan hal kedua. Hal ketelu
Itaria ki bagi nete adre sosobe hede. Soya le sifari rau he. O le rau mai ba miku. Le sifari rau ba je kola bangadre. Le sifari rau ba halo fa enoni. Ba metro mana ba no moyomo ba le mama le malau je kola bang malau bangadre he ba zahula he ki ba sibong. No lau da bahana i ba soya. Ba le mama le falu khadro ba makau. Haba lo ai fado ba makau, haba lo ai fado ba ngar fango aya, fa tosasa, fuku, ba mahde da nebo. Hana. Da ga ngere no sitelu. Baba daroma lima khadre to bali ki khada fanga be eda fanga beleda ba to bali duma khada Yeremia. Va. Ba gota lua ba ngar ba ni baga fa makau. Le irui daromali lo balang. Da si fufan. Ba falu faru ia da le faru ia ki baba ngopaha tarumali lo balang. Nah ada na le mama le hal kedua le mama le baba netena le aifa baba ngado ila mikino Yeremia Ya ya. Ba mangadro ya kerbal itu ne ga kaula de dunia mangar bahkan nalo meno igukan. Ya ya. Ireke hada zalua. Itema linia lo balangi, le mama le itema ozi mai khania. Le faria bapanwania khatraino ninia, e fa banga baleve su fa makau fa ni vago. Na adreba fehededa ya itasamati ia da ya itanya keriso. Fauduba prinsip Yeremia tola tau kuna ni wa baulo. Na termasuk babilifi faza ayat vedelu segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Ba ulawa mana fefu dia ia berzanga bele ya od. Ba yati dolasara ifahobu banuania ifahobu halewa ba aifa bangavale zamakiko. Nah jitobali telu kangerenua ba moroi ba daromaliar. Ulazim ada pa tau sisi. Lau pa. Ma anda sauhagele zino ifa ema bapa mo amakhaita ba gangerenua ba daromali lo balangi andre. Ba fanofu masafuria pa ia da hade ia ge jitobali ni faana ndra enoni lo balangi sanggaila la halewe baluo minggu andre. Tatu mama anak balik. Ya ya. Ba hadia sino muzarai di mekeno. Moroi baga makhaita ma sama sui latar belakang. Hegoi moroi ba bangosisi tafsiran. Ba hegoi sitelu ngavale pokok pikiran no tobali ya dane da khadra enoni lo balangi khadra wema baba maana huhu. Hato yai he bisa ba maana yai. Ba faudu saya ba zino tafaduna ba suar Sudarman ena mu zitelu F. Fameruk. Hadaya ba meruk huhu. Tola hadia ya zifaluha Yeremia ya mikino ni zaraini ba bagama khaita bazama sui balatar belakang tola da tola goi tazaraini hadia manenga ba lega kaula de bagi netu ak sifaluha penuhnya keriso tola da muzaraini ba abenada ni molohesi ba ia dai hevisa ita baga kaula de da ta famaha ita da taro de ba zifaluha Yeremia. Abena masuk ba poin kedua ya da izara ini saya hadia mikino zifaluha Yeremia ba hevisa ia ba ngabal zifaluha ya ba sambil mufatafa ya ia mikino ba pokok pikiran sitelu ba
kengiran wa Kengiren wa. sambil jadi ta jelas ke batafateva ta jelas ke tafateva ba avena dania mohoho ya saya ba podruhe ba iduhe dania fauma ni tanah Bat. badad di tanah badad samuzada moroi ba Yeremia Yeremia si to bali tuho ke ia yai faza fele lima ngawa fele enebe ba to bali fa muso dedeku daromali wadre ba fa obwa dedeku jadi ulah si meda ada ba motoki ba dede so fa ba lala ba mana huhuo ba miku bazi telunga fulu pa siwal ya Lao, sau haga lepa, fefu ngawala zino ifa ema, papa bazima he Andre, ba manetena ita ina fefu hade ia zino ibotohi bapa Andre, to bali hovu-hovu, ba to bali famaha, ba min romane, ba wanolo, nra enoni lo balangi, ba wangai, huhuo, baluo, migo. Si mana ba afalu kata da bazima he Andre, ba mafuli ma owai ami fefu, iya hovu.